Wel, mae hi'n 7:15 ac maen nhw'n dweud pan da chi yma yn yr Aifft, un o'r pethau pwysica neu'r pethau gorau fedrwch chi wneud ydy mynd i scuba divio. Felly dyna dwi'n wneud heddiw yma. Edrych ymlaen yn ofnadwy. Dwi wedi prynu camera i ffilmio dan dŵr, un o'r GoPros yma, a mae'r bus yn dod i nôl fi rwan mewn rhyw chydig o funudau. Felly mae gen i'n passport efo fi. Dwi wedi cael prawf meddygol ddoe ac gan i weld sut eithi. Mae'r antur yn cychwyn efo taith o ryw 3/4 awr ac yn barod mae hi'n reit boeth ac yn eitha cyfyng yng nghefn y bws mini. Dwi'n teithio yn ardal Sharm el Sheikh sydd wedi ei reoli ar ben deheuol Peninsula Sinai. Wrth gyrraedd Sharks Bay, allai'm helpu poeni ryw chydig o glywed enw'r lle, ond mae'r gaid yn deud wrth reswm mae pur anamal mae bobl yn cael ei ymosod, ac y byddai'n lwcus os welai siarc, neu anlwcus. Mae'r bae wedi ei leoli i'r gogledd o fae Nama, efo arfordir caregog sy'n disgyn i slaw y dyfroedd i gwm tywodlyd. Mae'r ardal yn gartref i rai o fywyd gwyllt gorau'r byd, yn ogystal â'r perygla. Mae yna ddigon o lefydd da i ddeifio yma, lle mae'r dŵr yn ddigon bas i bobl snorclo neu yn tyfnhau i 60 metr mewn manna eraill i'r plymwyr mwyaf medrus. Mae'r offer deifio i gyd yn barod, dymasgian i bocsys pwrpasol ac enw pawb ar bob un. Os na fyddai'n barod rwan, fyddai byth. Dwi newid i fy siwt ac yn trio meddwl am bob dim pwysig sydd angen i'w wneud a'i gofio. Wrth i'r cychod i gyd fynd mewn llinell am un lle, mae'n amlwg fod yr awr fawr ar fi'n cyrraedd. Ac wrth i'r dŵr leihau mewn tymder, allai weld fod na ardal hir o goral i'w archwilio. Ac o gyrraedd y dŵr, dwi'n gweld yr olygfa fwyaf anhygoel erioed. Wel, dwi newydd ddod yn ôl i dir sych fel petai. Dwi'n ôl ar fwrdd y llong wan. A mae wedi bod yn ddiwrnod anhygoel hyd yn hyn. Bora yma, gathon ni hyfforddiant ar pa fath o offer i ddefnyddio, pa fath o arwyddion i wneud wedyn o dan y dŵr. Os da ni'n hapus, honna, nathon nhw ddysgu ni hefyd sut i llnau'r masg a cofni'r masg lenwi fo dŵr. Neu os di'r peth da chi reid yn eich ceg, sa ddŵr yn hwnnw lle sydd i glirio fo. Ac ddo'n anhygoel, dwi rioed i gweld y ffasiwn beth o blaen. Dwi wedi bod yn deifio yn Groeg chydig o flynyddoedd yn ôl, ond sa'n byd o gwbl yn cymharu i hyn. Mae jyst yn anhygoel. Ac dwi'n edrych ymlaen fel o'n i'n dweud i wneud yr un peth eto pnawn 'ma wan.